Masak rendang tapi nggak pernah basi selama berminggu-minggu. Oh hayu, balik lagi bersama aku di dunia perkonten. Kali ini menu masakan kita adalah membuat rendang daging dulu. Tapi ini dagingnya daging ayam ya. Untuk bahan-bahannya kalian bisa lihat langsung aja seperti rendang biasa pada umumnya. Bukan yang nggak mau berbagi resep, tapi ini yang masak bukan aku. Terlebih lagi kalau kita masak hal yang penting seperti ini, kita harus serahkan langsung kepada suhunya. Karena jika aku yang ambil alih, pasti rasanya akan berbeda. Biasanya pasti akan ada banyak sekali pertanyaan bagaimana cara masaknya, bahan-bahannya, inilah itulah. Jangan pernah kalian tanyakan itu kepadaku, oke? Karena jujur aja pada proses pemasakan ini aku cuman taruh aja HP-nya kemudian dimasak oleh my mama. Untuk proses pembuatannya kalian bisa lihat sendiri pada video ini, jangan pernah di skip, tonton sampai habis. Dan jika kalian masih tidak mengerti, kalian boleh cek saja di tempat sosial media lainnya bagaimana resep membuat rendang. Setelah aku amati, ternyata bikinnya ini kita itu harus konsisten sama oseng-osengannya. Jadi oseng-osengannya ini harus kita oseng sampai matang, bener-bener matang. Biar apa? Biar nggak mudah basi. Aku cuma tahu ilmu itu aja sih sebenarnya. Setiap kali kita masak kita harus melihat ongsengan kita itu udah mateng atau belum. Kalau dikira belum mateng ya jangan dulu dimasukin bahan lainnya. Pokoknya ongseng sampai mateng dulu. Kalau belum mateng tetap kalian masukkan bahan lainnya, ya pasti cepet basi. Ini bukan menurut aku loh ya, tapi menurut orang-orang. Karena kita ini sebagai manusia harus terus belajar. Apa salahnya untuk mengikuti perkataan orang lain selagi tidak merugikan? Ini kalian bisa lihat sendiri sebenarnya waktu pengongsengan ini memakan waktu hampir 2 jaman lebih. Jangan kalian tanya kok di videonya pendek banget. Ya iyalah pendek, kan aku potong durasinya sayang. Kalau aku tetap masukin durasi yang super panjang selama 2 jam itu, ya alhasil nanti nggak bisa ke pos-pos. Ini aja aku sudah maksimal banget untuk mempersingkat videonya, tapi masih aja dapet 3 menit. Ini rencananya aku tuh cuma mau bikin reels aja, tapi karena berhubung ini waktunya durasinya ini lebih panjang, sekalian aja lah aku bikin VOD. Setelah memasuki beberapa menit bahkan hampir 1 jam ini masih kita ongseng-ongseng juga bumbunya. Ada banyak perbumbuan yang dimasukkan di dalam ongsengan ini. Dan sekali lagi jangan pernah kalian tanya apa yang aku masukkan. Kalian cukup lihat aja yang ada di dalam video ya. Nah ini dia penampakan setelah beberapa jam sudah kita ongseng, baru siap dimasukkan santannya. Kalian jangan kira setelah memasukkan santan kita harus menunggu lagi lebih lama sampai perbumbuan ini benar-benar meresap. Karena inilah kunci dari rendang yang muantap. Kalau rendang kalian dimasak itu sebentar, itu agak kurang rasanya. Setelah dimasukkan santan juga, ini sebenarnya masih ada lagi perbumbuan yang harus dimasukkan ke dalam rendang ini. Kalian pokoknya lihat aja lah di dalam video ya. Setelah selesai kuah rendangnya sudah mendidih, kita siap-siap untuk memasukkan pemeran utamanya. Ini dia, ayam. Ini bukan ayam potong tapi ayam merah. Tapi ayam merahnya ini dipotong juga sih. Dah, nggak usah kita ambil pusing ya. Pokoknya ayamnya udah masuk aja di dalam panci kita. Jangan lupa untuk terus-terus diaduk agar santannya tidak pecah. Jangan lupa follow, like, comment, dan share. Semoga bermanfaat. Bye-bye.